Díomh, go dé mar taisibh, inniu tá mé go lehaint tríal as muffin é dhéanú le fríochain gorma. Tuaithu méad mar bhrontanas de charlam atá gobar go dían mar bhánaltra le linn na gghearchéime sláinte seo. Tásúla an go muí sí soltáistú. Leis na muffiní seo dhéanú be na cóábhar seo a leanas de dhíthart. 100 gram im. 110 gram sucre. Ga mór. 110 gram yogurt nadartha. Teaspoonóg vanilla. Ga teaspoonóg bainne. Ga 100 gram plúr buan. Ga teaspoonóg púdar bacala. Teaspoonóg sóid agus 125 gram fríochain gorma. Chomh maith sin be baile, sponóga agus tradarí agus casanna baróga de dhí. Úsáidem híon prósalí bia leis na muffiní seo dhéanú ach ní gá. Is é an céad rud atá le déanú ná an siúcra agus an tim a bhascú lena chéile. An sin chuir sean na hifige agus meascarí sé. Chuir an bainne, an yogurt agus an vanilla le chéile a mbaile. Agus measc sin leis na hifige, an tim agus an siúcra. Dean na cóábhar a le eile a thuas ama a mbailí agus measc gach rud le chéile. Líon na casanna leis an bhascan agus chuir san aghaidh iad ag 180 céim ar feadh 20 bumaite. Is féidir na muffiní seo a chur masca jazz agus iad a chuirt do cara leat mar bhrontanas jazz. Thug mise an cud seo do cara lam atá gobar mar bhánaltra in san Atharlan.